Busnesau bach Bryngwran. Pan oedd tafarn y pentref dan fygythiad o gael ei chau a dymchwel yr adeilad, penderfynodd rhai o drigolion pentref Bryngwran Ynys Môn fynd ati i sefydlu cwmni dielw i brynu'r dafarn. Ers 10 mlynedd, mae tafarn yr Iorwerth yn cael ei rhedeg gan fwrdd cyfarwyddwyr gwirforol, gan gyflogi rheolwr cyffredinol i edrych ar ôl y busnes o ddydd i ddydd. Dyma'r unig dafarn yn Môn sy'n hwb cymunedol ac maent wedi ennill nifer o wobrau cenedlaethol am ei mentergarwch a'i llwyddiant. O'r dechrau, mae'r pwyslais wedi bod ar gynnal gweithgareddau amrywiol sy'n apelio at drigolion y pentref a thu hwnt. Mae nosweithiau miwsig byw rheolaidd yn boblogaidd iawn. Digwyddiad pwysig sy'n cael ei gynnal am ddim unwaith y mis yw'r te prynhawn, diolch i griw bychan o wirfoddolwyr. Un sy'n brysur yn paratoi brechdanau a chacennau blasus yw Margaret Roberts, trysorydd Rhanbarth Môn. Mae rhai o drigolion hŷn y pentref yn mwynhau dod at ei gilydd am sgwrs tra'n mwynhau'r arlwydd. Yn ogystal ag adeilad y dafarn ei hun, mae rhes o adeiladau y tu allan sydd wedi cael ei haddasu yn unedau ar gyfer manwerthu. Yn y flwyddyn 2021, gwnaed cais am grant gan gronfa cymunedol Loteri Cenedlaethol tuag at y costau. Caffi sydd yn un o'r unedau. Tair uned yn canolbwyntio ar harddwch yw'r gweddill. Mae'r cyfarwyddwyr yn hynod falch ei bod yn gallu cefnogi merched lleol i sefydlu busnesau bach eu hunain. Rhoddir cefnogaeth a thelerau teg iddynt i lwyddo. Agorwyd yr uned gyntaf ym mis Tachwedd 2022 ar gyfer Anest Mair Jones. Wedi ennill cymwysterau mewn harddwch a cholir o Goleg Menai, mae'n canolbwyntio ar drin y Wynedd yn ei salon. Dechreuodd weithio mewn stafell yn ei chartref, cyn cael y cyfle i rentu un o'r unedau. Mae'n cydnabod iddi gael llawer o gefnogaeth gan ei theulu i wneud yr ystafell yn ddeniadol a chyfforddus ar gyfer ei chwsmeriaid. Waeth beth yr ochlysur, priodas, graddio, mynd ar wyliau, nadolig a llawer mwy, mae hi'n gallu creu bob math o batrymau a lliwiau ar y Wynedd y Traed a'r dwylo. Ym mis Ebrill 2024, symudodd Sioned Williams o'r Falig ar llaw i ran arall o'r adeilad. Mae hi'n therapydd harddwch wedi cymhwyso o Goleg Menai ac wedi gweithio yn Rhes Gawen ger Llangefni hefyd. Paratoi triniaethau ar gyfer y wyneb, eiliau a blewan rannau mae hi'n bennaf. Gall gynnig sesiwn tyluno gwddf, ysgwyddau a'r cefn hefyd. Be sy'n well na chael ymlacio'n braf mewn awyrgylch gartrefol a chyfeillgar. Yna ym mis Mai 2024, gosodwyd un arall o'r unedau i Jamie Parry i rhedeg ei salon trin gwallt. Mae hi'n byw yng Ngwalchmai, chydig filltiroedd i ffwrdd, ac wedi bod yn trin gwalliau dros nifer o flynyddoedd. Iddi hi, mae gweld cwsmeriaid yn gadael gyda gwen ar ei wynebau yn ei gwneud yn hapus. Mae hi'n amlwg yn mwynhau ei gwaith ac wrth ei bodd gyda'r salon ym Bryngwran. Mae tafarn yr Iorwerth yn cynnig gwasanaeth trafnidiaeth cymunedol fel rhan o gynllun Tro Da Bryngwran. Os oes angen trafnidiaeth ar gyfer mynychu'r unedau, mae'n bosib i drigolion lleol wneud cais i gael teithio yn y bws 6 sedd. Rydym ni ferched yn mwynhau ychydig o faldod bob hyn a hyn. Cyfle i ymlacio ac amser i ni ein hunain. Mae merched o bob oedran a draws yr ynys a thu hwnt yn hapus iawn gyda'r gwasanaeth maent yn ei dderbyn gan y busnesau bach hunan gyflogedig lleol yma. Gwireddwyd gobeithio'n Bryngwran cymunedol i sicrhau'r cyfleoedd yn Hafarn yr Iorwerth. Pob lwc i'r fenter arbennig wrth ddathlu pen blwydd yn 10 oed.